Keitou siga toka dau taleitaka na varogo ena Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. A koya na koro ko Natalecake. Mami dau taleitaka nia na varogo Radio Fiji One. Keitou qo i Suva dau taleitaka na varogo na Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. Keitou taleitaka na Radio Fiji One. Na Radio Fiji One e dau taleitaki tale ga e Sigatoka. Na siteseni matidau vinaka na Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era na bose vata tiko ena macawa oqo na matabose ni veidigidigi, veisoqosoqo vakapolitiki kei na veitabana eso ena taudaku ni matanitu. Tukuna na iliuliu ni matabose oqo o Chen Banyang ni oqo e tiki ni veiqaravi ka dodonu me vakayacori. Tukuna o Yang ni oqo e sa ikarua ni bose kei ira na veisoqosoqo vakapolitiki ka vaka kina na veitabana mai vanua tani. E kauwai tiko na tabana ni ovisa se rawa vakacava vei rau na daubutako me rau kila vakavinaka na loma ni sitoa na Nayan's Supermarket mai Laucala. Ena itukutuku mai na tabana ni ovisa ni nona dikeva na itaba ena loma ni sitoa, era toboka rawa ni rau kila vakavinaka sara tu ga na vanua e tiko kina na itaba tekivu mai na gauna e rau curuma yani kina na sitoa. Ia na ka e taura rawa na tabana oqo, oya ni dua e vakasalataki rau na daubutako ena ka me rau cakava. Toso tiko na veivaqaqai ena vuku ni butako oqo. Ena qai tekivutaki tiko na kena rogoci na kisi nei Mahendra Chaudhry ni mataka. Ratou vosa bubuluitaki nikua mai vei turaga ni lewa o Paul Madigan e lewe va me ratou vakatulewataka na kena rogoci na kisi oqo. Beitaki o Chaudhry ena tolu na cala ni kena vakatanitaki na Exchange Control Act. Ki na qito, e matai ni gauna ena yabaki oqo ena wasei vakarua na tobu ni sotasota ena Pacific Nations Cup. Eratou na valataki vanua tiko na timi ni Canada, Viti, Japani, Samoa kei Toga. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere.